Табат пилтірі кічіг аал, туралар мында санағлығ хала парған. Пірее тӱніктің ыс хаҷанох сыхпинча. Аалда ӧӧнінде ортын частығ паза тынағға сых парған улус чуртапча. Че олар пос одырбинчалар, мал ӧскіріп, парыс идерге кӱстенчелер. Пётр Чучунов тоғысха кӱс кізі, аалның халых чуртазында ідӧк ӧткін араласча. Ам че звонят, мидерге неделяда ікі-ӱс хати піди погоду передают, прям барды, чтоб оларға чоохтирға. Ну и староста аалдың как бы. Пастап сурығ иткем, чтоб чол иткеннер же, уступаться. Ну, чол ам хаҷан неделя ікі ирт парды, мында Абакан килгеннер, Министерство дороги. Тееннер, что как бы чол идерлер. А вот идер итпес, ахчалар полза идерлер. Ну, мағат полча, чол ит пирген полза. Табат пилтірінде имнег туразы даа, ФАП таа чоғыл. Аннаңар имҷі полызын кирексіпчеткен аалдағы чонзар пастап Пётр Михайлович маңзырапча. Пу киректі толдырарға аал чуртағҷызы 5 чыл мының алнында турғызылған. Пидігі ӧӧн имнег туразында ӧнетін пілістер алған. Ол санда хайди кӧйген, сӧӧгін сындырған улусха пастағы полызығ пирерге, кізіні айылдырарға, имҷілерні хығыртарға. Амға теере аалда ол кирек хоостыра амыр. Аннаңар Пётр Чучунов ӧӧнінде хан-синін кӧрерге пар килче. Хайди имненерін тізең имҷі ле чоохтапча. Ағырсынчатхан кізее чоох алысханы даа уғаа аарлығ. Мындағ туста хонҷах кізі туғаннаң даа чағын пол парча. Пётр Михайлович полызығ пирҷең кирекче пілістерін чыл сай алғытча. Ну, тігі чылда чӧргебіс анда, наа укол алтырлар, адын Гоша ли хайди тееннер, прай компьютерліг ӧскеннер, хайди ол кізіні откачать надо, чтоб хабырғаларын сындыр пирерге, качать. Андағ нимелерге ӱгренерге чӧрчебіс. А піди пірее кізі ағырса, вдруг кирек пол пар, анаң пірдеен пілбессің. А піди хоть ӱгрен алзаң, хоть хайдағ-да полыс ит пирерзің анаң. Пістің республикада пастағы полызығ пирер тоғыс имнег туралары чох орыннарда апарылча. Ӧӧнінде ол кічіг паза ыраххы аалларда иділче.